Omu bari omu rugyendo oru harimu omwojo w'emyaka mwenda kandi bariyo nibatambura kilomita zirikurenga 318 kuza Namugongo aha kiro ky'abajurizi ekirikubaho ebiro bishatu by'Okwamukaaga buri mwaka. Ninza Namugongo, Nyakubaho ebyangye byona akabintebeekanisiza ebi yampaire. Kwonka ebyo byona ku yaabimpaire aine eki yandaganiise ekirikwenda kuhendera ebyo byona. n'amagara agatahwaho. Mbwenu byona akabimpa naabitungire, hati ninza kumwenza amagara agatahwaho agu yandaganiise. Yangye naabimukwasa, eka yangye naagimukwasa, abaana bangye abu yampaire kandi abandabize ahantu hare munonga nibarwaraguzibwa nibagira, kwonka naashaba Mukama wenka naarayaaba niwe yaabakiza, hati naasharamu naagira nti mbwenu ebyangye byona tihariho ekindi eki naakuheereza Mukama nimbyenza amagara gange. Tutandikire orugyendo rw'okuramaga kuruga orw'okubanza. Haine abari omu rugyendo oru abu twagaaniiraho nabo. Abaana abari omu rugyendo oru baatugira ngu nibaza Namugongo kushaba Mukama okubongyera amaani. Nkaija kuramaga eka yaitu egire obusingye n'amaani, omwana owaitu abuzire agarukye tugire obusingye. Francis Mwisho ori omuny'eishengyero w'eishaza rya Buhweju yashaba abany'eishengyero bataahi be na munonga abari omu muhanda kuza Namugongo okwegaruza ahansi y'amaisho ga Mukama. Kuza Namugongo buri omwe oku turi aha aine eki arikushabira. Kwonka nabwo nk'eihanga twine ebi twine kwikirizanganaho tukamanya ngu omu ihanga ryaitu harimu ebizibu bingi. Abakutunga akasente kakye nikeyongyera kukyendeera, abakutunga nyingi nizeyongyera kukanya. Mbwenu habairemu ebiniga bingi. Nikyo abantu nibasiiba nibajuma abeebembezi aha mikutu, nibasiiba nibabatambikira ebigambo bigumire. Mbwenu hati hatandikire abantu kukwata embunda yehwamu kugira ati kamwite naanye nyeyite. Omuntu yaakugira ati kamwite naanye nyeyite, nikiba nikimanyisa ngu ekiniga kye kyahika ahaiguru munonga. Yaayoreka okukwatwa ahabw'obushomankuzi obuteekire mushekye omu ihanga kandi yaakyegyekyerera obutegyeki bubi. N'ahabw'ekyo nk'abeebembezi nituteekwa kushutama tukorese omugisha gw'ebiro bishatu. by'Okwamukaaga, ekiro ky'Abajurizi, tugambire abajurizi aba ngu ebiri omu ihanga eri nimubimanya ahakuba mukazaarwa aha, muri abaana baitu, muri abanya-Uganda, mutuyambe, mutushabire ebizibu ebi bihweho ahakuba byaba bitahwireho, eihanga eri niriza kugaruka ahu ryarugire. Omu kuramaga kw'abantu aba nibaija kuhuumurira omu myanya nka Marira, Katende hamwe na Narukorongo mpaka bahikire aha byijukizo by'abajurizi ebya Namugongo. Gashakwa Damba Tadeo.